Katongali ringkaphāwui salām sādalei. Christmas nganaihaira kaji hi pao malan khavai vang eina, aja zimiksho hi ithum Christmas laa sālaga, hithāda Christmas wui paokaphā hi hāshokkida khaleina. Chi marāranglakha, arui ishiwui kashu report khamili Ojā Rishuna na hāngkahai thāda, ini ram khaungli church mobilization wui vang eina khaungli leikashiya church member saikorana seihā sāki eina katom mida, inili hapkhano kapai, hapkapai kayākha leisālala saikora china ithumwui seihā kasā manga eina Varivarana hithāda makarmilaga chingri thanrā khami vang nathum katongali yaokhameiwui ningkashi ringkaphāla phongshokdalei. Phungyo Baptist Church na, kala Tangkhul Baptist Church Guwahati na, ishi church li ringkaphāwui salāmla midalei. Ithum katonga Varivarali ningshisa. Aja zimiksho hi hāngkahai thāda, ithumli Jishu Khristana Varivarawui leikashi phongshokda, anaomayara Jishu Khristali rāpharāmi khavai ithumli kaphā atam khuirāmida khalei season hili, ngathor pung atam tharan, inala teomeikha ithumwui ili chitheida khalei, No Room in the Inn. Shimchun sākhavai, Jishu Khrista rākapharā atam tharan shimchun sākhavai maleisāthuwa kaji maramli teomeikha share sāga. Christmas, Jishu Khristawui kapharā hi important sālāka. Importance kasā chi kayākha sākhala jiakha, Jishu Khrista rākapharā eina okathuiwui calendar hi before Christ and after Christ kaji hi khani sāda khaimilaga, Jishu rākapharāwui significance hi okathuili hithāda khangachei khuirai. Kha Jishu Khrista rākapharā atam tharan, there is one person who is a loser. Kashimāna, tākhanara, ningai khamā mi akha samphanga. Chiya khipākhala jiakha, innkeeper. Inn kaji hi guest house kajina, phaptāmeida hāngsa jiakha, guest house khamayon apāli innkeeper hoi. Chieina, Jishu Khrista rākapharā hili loser pa chiva khipākhala jiakha innkeeper pa hina da hānga. Ithumna khararchan chi phaptāmi khavai Bible pāmivana ithumli mathālāk eina pāmihaira. Jishu Khristana rākapharā atam tharan, Caesar Augustus na mishan shankhavai hukum mi. Khiwuivang eina mishan shankhavai hukum mikhala jiakha, khashana lokkhavai vang eina hi order kasāna. Khashana hina, tax revenue hina khamataiya income sāda khalei vang eina, Caesar Augustus na awui wungramli leida khalei katongali mingchan sāngasaklu, kala chi athishurda tax collect sāra jihaokida, Joseph la awui khamkahaiya Mary li ngasolaga Bethlehem li vākhavai, Nazareth town wui eina Galilee, Nazareth town li leida khalei Galilee chiwui eina ala Bethlehem li khavā kasāna. Khiwuivangkhala jiakha, a hila David wui naotunna. David wui ashee longda khaleiya naotunna. Joseph eina Mary hi Jihudina, kala David wui bloodline na da hānga. Chieina Bethlehem wui eina, Jerusalem wui eina anina zatda khalei shongza katonga hi khayang atam tharan, Nazareth wui eina kateowa konung Nazareth, Bethlehem li leida khaleiya konung kateowa Nazareth wui eina Bethlehem li khavā hi 80 miles na da hānga. Chieina hi zimiksho mati to shini thang shongza kathā kahui chi athishurda kazanga shongzana da hānga. Chieina shongza hi ngakhuilaga Mary hi Manglā Katharana naovaida gathāli tonglaga zatda khaleina. Chieina chotlāk eina Bethlehemli vākashung atam tharan, shimchun phāi, kha shimchun maleisāthuwa. Akha shimli rālaga, ya, iwui makham kahai ipreiva jihaosa. Hi naosak unghaowa, nao pharāki atam nganaihaowa. Chotlāk eina shongza ngakhuilaga hithāda kharāna. Chieina ngasāmkhavai pam khamilusa. Ini kahuila huihaira da innkeeper hili request kasā atam tharan mi puihaira. Zangkhavai maleimana da mamayāthuwa. Innkeeper hi achālakha ithumwui Near East li, Near East jiakha Turkey, aronwui Turkey, Lebanon, Syria, Iraq, Israel, Jordan, Saudi Arabia, kala chi ringanaili leida khaleibing hili Near East hoi, ancient Near East. Chieina hiwui zatkhanā athishurda iwui shimli khami akha rākha, iwui shimli chaka maleila, ngasāmkhavai, shimchun sākhavai maleisālala, master bedroom chi chikalaga, khami rākha khipālikhala turn away masāmana, khipālikhala pamkhavai maleithura, mazangpaimara da khipālikhala machihomana. Kha akhavana pikhavai da khalei even master bedroom chila chikalaga welcome kasā hi ancient Near East wui tradition na. Ancient Near East wui tradition hi ithumwui tradition na ngasāya. Ithumwui ramli Christmas ungkazang atam tharan, shim ka maleisālala, ngasotnaobing ngayur ungkha, or ngasotnaobing khami rākha, cho, maleisālala ithumwui room chikai. Ithumwui Jubilee celebration li, ithumwui centenary li, ithum ungzangserra, kha khamila rāhaokida, zangkhavai makhalei atam tharan, ithumwui master bedroom chila chikalaga, ithumna kalikhala saida khalei kitchen lila saizālaga kapi hi ithumwui tradition na ngasāi. Hithāda kasā atam tharan, innkeeper pa hinava athumli hiwui hospitality hi Joseph eina Mary li extend masāthuwa. Hi shungkham haowa. Chiwui vang eina Mary eina Joseph hi sigui khongsaili vāpharāsanga, nao vāpharāsanga. Innkeeper pa hina, guest house khamayona mi pa hina, pharāki kaji nao chi kachikathā nao khala da theisāsi kaja, a hithāda masāmara. Kha extra mile zatlaga, zangkapai, adjust sākapai sālaga, even awui pikhavai bed chila chotlāk eina zatda rāda khaleiya. Kala nao pharākida naosak unghaida chotlāk eina leida khaleiya. Preiva kathei atam tharan, lukhamashan khikha maleila, hithāda khamong mashungpingmara. Shim pamkhavai maleithura, mazangpaimara da makhammara. Kha rālu. Mai, shimchunna maleithura, kha iwui room hilila ngazilla ngaziurama, adjust sāsa da, hithāda welcome sāki kajina. Kha a masāthuwa, khiwui vang khala jiakha, pharāki kaja wungnao chi, a khi theithuwa. Hi ningai malāk kahaiya khararchan akha ngasāya. Achāva, ana welcome sākhuimilaga, hithāda mathāsek eina shimchun sāngasak sāsi kaja, Jishu Khristawui kapharāli innkeeper wui khararchan hila positive sālāk eina, kala amang maningla awui shimkhurwui khararchanla zanglaga ithum kapā samphang sāpai. Shimkhur chili sokhami khuirāmiki kaja, shimkhur chili Varivarāwui miracle perform sāki kaji hi, katonga hi ana shungkham kahai khiwui vang eina khala jiakha, Jishu khipākhala matheithuwa. Rāpharāki kaja Messiah chi a matheithuwa. Hina khi chitheikhala jiakha, a hi okathui otli concentrate sālaga, focus sālaga, Varivarāna mikumowui vang rāpharāmiki kajiwui knowledge chi a khikha maleithuwa. Khararchan hi pākhayang atam tharan, Mary eina Marthawui khararchan hi phaningung ngasaka. Marthana ngalangzarda okathui vang tuntun shansangda ot sāi. Maryna Jishu Khristawui pheichingli rāpamlaga, akhavana khi hāngdalei, akhavana khi sāngasakngaidalei, kala khanaowa mirinli, Varivarāli kazangabingli Varivarāna khi ngarānhaili, Chi samphang khavai vang eina, Varivarana ithumli kathāda ringkasakngai, Maryna nganātitkhui. Chieina Jishu Khristali shaothatkida zimiksho tharuk thang vātda leilaga, aruiwui phāreiki kaja Simonwui shimli, Bethanyli, visit rākasā atam tharan, Maryna chili aman kasaka thaokong sākhailaga, perfume chi, ana hithāda spray masāmana, kha ana break into two pieces, ngakaikhailaga, katonga chi haishoklaga, Jishuwui pheili awui kuisam eina mitmi. Khiwuivang khala jiakha, Jishu Khristana, I nathumwui vang thimalo mira, ili tukkhuihaora, shaothathaora, kha I ringshokluishitra, katonga hi a thei. Khiwuivang khala jiakha Jishu Khristawui ngalemli pamhaokida, Jishuna khi sāra, kali vāra, kali ungra, kala Jishuna khi perform sāhaora kaji hi a theihaokida. Khangachā eina Jihudibingwui practice li, mi thikahai atam tharan nganamkaphā thao neomilaga phasā chi chizana. Chi theihaokida, ana theivāhaokida, sākhangathabingla matheivāmana. Kha ava chi theivāhaokida, khiwuivang khala jiakha Jishuwui pheizingli pamlaga, tamkachithei katonga chi Manglā Katharana kasat khami chi alungli ningsanglāk eina nganālaga, Varivarawui manglāna ali theivāngasakhaokida, Jishuli shaothathaora kaji zimiksho chi nganaihaokida, ana preparation wui vang chithāda, nganamkaphā thao chieina Jishuli thāda teimi. Hina khi chitheikhala jiakha, Prohowui ngalemli rākapambing, Prohowui lukhamashan pheizingli chanrāda khaleiya mibing, hithāda khorumshimli manglāli kahaolaga chanrāda khaleiyabing, Varivarawui kharinga tui pālaga seihā kasāli mirin kharingbing, Varivarana khi sāngasakngaikhala chi ithum thei. Christmas atam hili ithumli Varivarana khi sāngasakngaikhala chi ithum thei. Kha Varivarawui kharinga tui makapābing, Varivarawui shimli makharābing, Varivarali seihā kasā atam makhaleibingna okathui otli okkapai sālaga Christmas hili kachungkhana program sāda leipai. Christmas hili ngasotnaoli hithāda ngasolaga yaothuira. Hithāda party sāra. Hithāda vāra, hithāda zākhang sāra. Hi plan kachungkha sāsāpai. Varivarawui khangathuma chi matheiakha, Varivaranava okathuili rāmiki kaji zimiksho hi, ithumna hiwui khangathuma message chi miss sākahai atam tharan, ithumla innkeeper thāda ithumla ngasaipai. Christmas hiva Varivarali khokharum atamna. Christmas hiva Varivarali accept kasā atamna. Christmas hiva Varivarali wuklung khamong sholaga welcome sākakhui atamna. Kha ithumna Varivarawui kharinga tui hi makathei atam tharan, Varivarawui khangathuma lan hi, Varivarawui kasat khami, matui khami, discerning spirit chi alungli ithumna phap makatā atam tharan, ithum aming eina mayonra, Christmas kachungkha mayonrākahai ngasotnao zangda leira, kha kakhalat makashok. Christmas kharāwui ringkaphā makathei kachungkha zangsāpai. Chiwui vang eina, arui ngathor hi Christmas wui aman kasak hi theilaga mayonngasakngai. Ithumna Christmas aruiwui khararchan hi pākhayang atam tharan, innkeeper wui kasā khavā, a hi Near East li pānda khaleiya mi akha sāda, Near East li practice sāda khaleiya culture practice chiva hāngngai thāda, khumi rākha shimchun masāngasakla kashamkahai hi, chathuingasakkahai hi, hiva masāngayaomana. Kha a chiwui ngashan eina tangda matheimana. A chiwui ngashan eina tangda matheimana. Jishu Khrista khipākhala da matheisālala, at least hospitality chiva, nao vailaga, chothaoda, ngahuida rāda khalei chili, a chithāda turn down masāranmana. Kha a sāhaowa. Chiwui vang eina Bible kathembingna hānga, Christmas wui khararchan hili loser ya khipākhala jiakha innkeeper hina. Otherwise, awui shimkhurli Varivarawui sokhami chi hakmahālāk eina rāshungmiki kajina. Kha ana chi matheithuda, ngashan chila practice masāthuda, ana Jishu Khristali hithāda turn down sāhaowa. Turn down sālaga, awui shimchun chili, awui guest house li mazangngasakla, nganamshirut kahaiya sigui khongzai chili kasham vāhaowa. Shimkhur maleithukada, Joseph eina Mary na phāphālaga, yao shim chi, seishim chi chili sāda, china option khangatei maleithuda chili pharāsanga. Ithum kachungkhala Christmas kapharā atam tharan, Christmas kharā atam tharan, celebrate kasā atam tharan, kala arui ngathor Christmas wui message thāda deliver sāda khalei atam tharan, ithumwui ningli Jishu Khristali welcome sākhavaiwui ning phaning chieina wuklung khamong sholaga mangaraila, kha meeting hi sāngaira. Iwui appointment huihaora. I ngasotnaoli samphangki kaji chi hithāda ningvā rāli zatda leiakha, innkeeper eina na i khangatei maleimana. Bible wui lusar chi, aja thotwui lusar na ngasaipai. Chieina chiwui ning kakrik leilaga, Christmas rārāda khalei atam tharan, ithum Varivarali, ithum decide sāki kaji, welcome sāki kaji atamna. Aja Varivarana ithumli hāngda khalei pava, aja okthot hiliva, innkeeper chi na kho, i kho. Ithumna Jishu Khristali welcome sāki, turn down sāki, innkeeper chi nana ina. Nawui dream, Jishu Khristali accommodate sākhavai, nawui dream, nawui wishes, or nawui ngasotnao lapai, nawui plan lapai, decision lapai, nawui ringkaphā lumkhalao lapai, nawui lifestyle lapai, nawui priorities lapai, nana sāngai vāngai leida khalei katonga chi, nana Jishu Khrista khipākhala da nana theishingkhuihaosi kaja, katonga chi kashamshok hailaga, Jishu Khristali na i welcome sāra. Ithumna chi welcome masāakha, ithumwui atamlila, ajawui, achālakwui innkeeper chi ithum ngasaipai. Ithum kaikhana hāngra, ya, Jishuli invite sāngailāka. Kha i morei phungda lei. Chieina ajava marāzangpaimara. Khanaopali da hānglapai, kha Jishu Khristana kazang chiva seishim chi nganamshirut hai, ajali zanga. Jishu Khristana na sāmathālaga ili invite sālu majimana. Kha ithumna khokharum laali kasā thāda, "Come as you are, just as I am." Na chi na sāda, nawui kharida morei phunglaga iwuili rālu. Ina ngavātāmira jina. Ithum kaikhana, ya, ajava, i hi sākhuihaoga, hi ringphākhuihaoga, hi sākhuilaga akhamava nawui vang mihaoga da hānglapai. Varivarana ithumli hāngda khalei pava, Mary naovaida awui angasut ungkahaina. Mangaraipaimana. Akhama machipaimana. The time is now. Jishu Khristali invite sāki kajiva, atam hi aruina. Adang ithumwui kashu report li hānghaira, Ojā Thotmaya Khamrang. Leishilāk eina welcome chi akha sākhuimi. Leishilāk eina ithum Tangkhul Church Guwahati wui vang, Southern Baptist Church wui vang, kala iyurwui vang, Varivarana somida khalei lan leihaokida, apong kachungkhali Tangkhulnaobingli ngachonlaga, hithāda otram ngathara khamina. Awui sāda khalei ot mangā kachungkha lei. CBCNEI wui, chili awui hotel khamathā akha sākalaga, ishi Tangkhulnaobingli, North East leida khalei Vareshibingli khamathā service mida lei. Ayarna ungzangda khaleibingli khamathā service mida lei. Chiwui ngalemchangli department store akhala sālaga, chili thāda service mida lei. Awui ot mangā hi kachungkha leida lei. Achon thang ringphālāk eina awui restaurant li mishai mishaklaga khararchan sālaga plan share sāngaroka. Hithāda okthui kānthuira maphaningsāmana. Kashuira arui pung 11li iramli funeral service singkhamira. Iwui katamnaona. Zingkum 40 makāranglapai. Ngachui chon eina 40 thāli leida khaleiya khanuithotna. Makānthuirangrange. Tantak chi kaphaning atam tharan, ya, Varivara da question sāngailāka. Kha khamachuk atam tharan, ithum khanaowa zimiksholi, avāwui pamli kavā atam tharan, khiwuivang hothuihaokhala, mikumona hiyākha darkar sāda khala khiwuivang hothuihaokhala ithum chili phap tāhaora. Hāngda khalei pava, atam chiva ajana. Ithumna plan kachungkha sālapai. Kha mikumowui mirin, mikumowui pāngli maleimana. Chiwuivang eina, aja Varivarana ithumwui wuklungli rāpharāmi khavai, rārāda khalei season atam tharan, nana kathāda Varivarali samphang khavai welcome sāda lei? Kathāda nana Varivarali welcome sākhavai ningpam wuklung kathāda sāmathāda lei? Shim sāri sākhamathā mang maningla, plan kasem mang maningla, shim chili unglaga chithāra chithāra da plan kasā mang maningla, nawui wuklung masāmathāakha, nawui wuklungli Jishu Khristana zangpam kapaiawui welcome chi maleiakha, ningai khama Christmas ngasaipaishina. Ithumna kakup atamli laa kasāra, 553. Chili chorus li laa kapmipa hina, ningai khama jalungli Varivarali welcome kathāda sākhala jiakha, I Ava, iwui wuklung hili, nawui pamkhavai leili, zangmilu iwui wuklung hili, chili nawui pamkhavai lei da, laa kapmepa eina, wuklung khamong sholaga Varivarali invite kasā thāda, arui ngathorva, ithumna laa chi kasā atam tharan, ya Varivara, zangpammilu, Christmas hiva nawui vang welcome sādalei, iwui sāngai vāngai kachungkha leidalei, kha chi backseat khuisāranu, Varivara first priority, iwui wuklungli na zangpammilu. Ini khavaknao sāsa, na mazangakha imang maringtheimana, na mazangakha iwui mirin uncertainty, na mazangakha i ngacheeya, khi rāra khi shokra matheimana, chieina, iwui wuklungli zangpammi. Nana akhava sāmilu. Nawui pamkhavai kā leida, arui ngathor rāzangda khalei ithum katongana Varivarali sāda welcome sākhuisi kaja, ajakumwui 2024 wui Christmas kakhalat khaleiya, Varivarana nawui shimkhurli rāzangmida, nawui wuklungli rāzangmida, lumlāk kahaiya, ringphālāk kahaiya, thuikahaili Christmas celebrate kasāli langmeikharda ajakumva ngakeikhang kahaiya, lumtur kahaiya Christmas ngasāra. Chiwui vang eina katonga seihā kasā eina ngasoda, laa kasā atam tharan, laa chi kasā atam tharan, seihā kasā eina ngasoda Varivarali yangkalaga, ya Varivara, rāzangmilu da welcome kasā. Ngathor pung atam ngasāsa, Christmas ngasāsa, ringkaphā khamathān eina Christmas honkhuisa, apam hili zanglapai, shimli unglapai, chikathāwui Varivarali hosangkhuilaga, lumtur eina, shimli pamsālala, hili mayonsālala, Varivara zangda khamayona Christmas ngasāda, sokhamiya Christmas ngasākhavai sāsa kaji hi yaokhameiwui malung kharing, iwui burden, kala iwui kakahao, member saikorali share kasāna, nganākhui kahai manglā saikorali Varivara somiranu.